E biaha aki dia 6 di maart, di 6 or pa 9 or, lo tin otro encuentro y nos lo bisa laga nos usa tur e letranan aki, L di literatura, A di arte, C di creatividad pero tambe di cultura, e otro L di linguista y tambe E di educacion. Paso nos ta aki pa comparti. Aki mi ta sinta cu un ekipo di tres persona cu lo bay participa na encuentro aki cu nan propio, mi ta bisa, forsa, nan propio conocimento pa loke nan tin trece. Pero e anochi aki lo ta un anochi manera nos ta bisa cu mas persona lo participa y nos ta pensa, nos ta bisa entre Lenga Crioyo, Dia Internacional di Lenga Crioyo y Dia Internacional di Poesia. Pero nos ta hacié net memey cu ta 6 di maart pa nos topa tur dos. Mi idea ta bin ku e idea ku tur hende tin un pashon, anto bo mester buska bo pashon, anto usa esei pa bo bai mas dilanti. Usa bo mente, si bo tin positivo tur ora bo por logra kiko bo ke. P'esei mi a bin skibi e buki esaki, tuma mi mas o menos un aña pa skibié tur dia i poko poko mi a bin pa e mensahe ku buska bo pashon, si bo tin e pashon bo ta hasi ku bo amor, ku bo kurason i no ta bira trabou mas, bo ta stima e hopi. Mi ta masha orguyoso ku mi ta presente aki awe huntu ku bosonan, anto mi kier presentá e potret aki nan e dia 6 di maart. Kisas ta posibel, pero mi no sa ke logra mi. Mi por duna un PowerPoint presentatie tambe di tur mi, tur un selekshon di mi potretnan, pasobra mi tin masha hopi potret mes den diferente ramo. Mi ta papiando over di water splash, mi ta papiando over di huma, mi ta papiando over di architectura, crystal ball, esaki men ku e nochi kinanan mi ta wak si mi por hasi un kolekshon, anto lo mi presentá na bosonan. Pa mi ta un honor i mi por bisa ku e tur e idea a kuminsá ora ku mi señora fayesé, anto den mi kashi ku mi tin, mi tin un buki wardá ku kual mi ke present'é e dia anochi tambe, unda tur e bo ta bisa e tarhetanan, hasi di aña, Pasco, kal kos, mi tin tur wardá den e album ei. Basá riba esei, ora mi señora kaba 5 aña morto, m'a bisa wèl mi ta dediká un buki den romantisismo pa mustra kon bunita ta ora bo tin un hende, anto bo ta dediká tempu na dje. Un biaha mas nos kier rekordá tur hende, dia 6 di maart, for di 6 or, porta ta habri, te 9 or di anochi. Nos a mira un elenko di persona aki, un anochi masha variá, pues nos ta hinka diferente fecha dentro di esaki, dia 6, pa antisipá i retrospektá. Pues dos obra, masha, mi ta bisa, un na papiamento i otro na ingles, di parti Roberto Cruz i Ashok, pero tambe Josie lo presentá, manera el a bisa, un presentashon kayon, e palabra na papiamento pa PowerPoint, i esei lo mustra algun di su hoyanan ku el a saka.